saliknya lah. Yang bulat-bulat sudah nih saliknya makanannya nih pesta lah. Makanannya Banyak ulatnya lah. Ulatnya banyak lah. Burungnya pesta kan. Makannya. Jalak. Galak apa? Ini jalak. Ini ada jalak oren, ada jalak putih juga. Tapi jalak biasa. Menggaduli rugi pak. Tahi benar. Coba. Tahi. Jalak kan ini. Makannya kuat. Kalau jalak yang putih itu pisang makanannya banyak yang makan. Terus kalau jalak putih itu pisang lama. Yang kami bagus bang, main makannya juga ini tahi. Tahi makan tahi ya bang, jalak dulu sih. Makanannya lo makan ulat lo. Kalau jadi ulat lo dimakannya ulat. Makannya ulat lagi. Ya kasihan burung bubut bang, karena ada kalau makan ulatnya. Ini yang macernya. Ada bubut sini. Ini mantapnya. Iya kan?